Kei te tino harikoa ētahi o ngā whānau o Tūhoe, kei Ōtautahi e noho ana, kua whakatūwheratia e ētahi o ngā marae o Te Whanganui-ā-Tara ō rātou kuaha hei wāhi noho mō te hunga kua whare kore nā te whakangāueuetanga mai o te whenua e Rūaumoko. Ko te oranga kē o āna tamariki mokopuna te take i whakaae ai a Hēni Kahukiwa me noho rātou ki te marae o ngā hau e whā o Paparārangi. E rahi atu nā whānau kua mahue atu kai Ōtautahi. Engari te nuinga anō o rātou kai te pai, ko ētahi o rātou noho tonu atu i te wāti o mātou whare. Kare hoki mātou e pēnei nā, ka mahue te whare kare he tanata i roto, kua rawekehia e nā mea tūkino whare. Kua tata hipa te wiki mai i te rū nui ki Ōtautahi, engari kei te mau tonu te mataku ki tēnei whānau. Te ngākau i pakaru, Nā te aha, nā taku titiro nā ki waho i te, te matapihi, kua pakaru katoa nā rori, nā pou waea kua taka mai ki runa i te rori, te wai kua, tā, kua waipuke katoa te rori i taua wā. He mahi tino uaua hei tā te kuia nei kia whakarērea atu te kāinga o rāua ko tana hoa rangatira. Te whakaaro ki te hoki anō ki Ruātoki, Waikirikiri noho ai. Ēnari, Kai te hiahia au ki te kōrero i waku tamariki, ko hau kai te hiahia hoki tonu au ki Ōtautahi nā te mea i mate atu taku hoa tāne ki reira, kai reira e tāpuke ana, me wā māua mokopuna. Ko te pai o tēnei o ngā marae hei tā te whānau nei, ko rātou kei te whakahaere, engari ko te hāpori o Pōneke kei te whakakī ngā kāpata ki te kai. I titiro i ērā o mātou whānau, kua waihohia atu e mātou i kona, te whānau tonu o Tūhoe ki Waitaha. Rongo kōrero ka tau mai anō ētahi atu whānau kore kāinga ki tēnei o ngā marae o Pōneke ākuanei. Joe Glenn, Te Karere.